Programang magtataonin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang consumer at negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang consumer at negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang consumer at negosyo. Abangan! Maray na aga sa satuyang mga ka-consumer at mga kanegosyo. Ngunyan po, aldaw na namanin Biyernes, kaya mag-iiribahan po kita sa laog nin sarong oras. Alas 11 hanggang alas 12 po nin udto, digdi sa programang Usapang Consumer at Negosyo, hatod po sa Indo kang Department of Trade and Industry Regional Office 5. So, sana po, dahil kita magliwat nin istasyon, nadadangog kita sa 729 kHz sa Radyo DZGB. As in, syempre, naka-live po kita sa Facebook page kang DZGB News Online. At syempre, sinishare mimang po ini sa samuyang DTI Region 5 Bicol Facebook page. Ayan. So mga nagdadangog po sa tuya ngunyan sa indang mga harong, sa mga sa indang sasakyan, sa mga kung saan man po kamo, sana po mag-antabay po kamo sa muya. Igwa po kitang tutukaron ngunyan na importanteng tema. Kaya po sana sabayan nyo kami sa laog nin sarong oras. Pwede man po kamo maghapot kung igwa kamo mga ihapot tungkol sa samuyang topic ngunyan na aga. Ang samuya pong text line, itao ko na habang amay pa. Kung kamo po magdadangog sa muya, sa atyan po, bago magtapos ang samuyang programa, igwa kaming ihahapot sa Indo para maaraman mi kung nagdadangog kamo talaga. So, dai po kamo magliwat nin istasyon. So, ang text line ta is 0999-883-1471. Ulitin ko po, 0999-883-1471. Ini po ang sa Indong kaiba digdi sa radyo, si Bem Romano Birango. Ngunyan pong aga, susamuya pong topic, no? Pinaluwas mina sa samuyang Facebook page last week pa baga. Aramta na po kung ano ang tema ta. So, ngunyan po, naaldaw sa laog din sarong oras ang sa tuya pong paghuhurunan. Iyo po ang tungkol sa accreditation ka mga service and repair enterprises. Bakit nga ba ito mahalaga? So, sisimbagunta po ang mga kahapotan na nata importante ang pagpa-accredit kaining mga service and repair enterprises asinata man po importante sa lambang konsumidor or sa publiko na mag-patronize kaining mga accredited repair enterprises. So, yan po ang satuyang paghuron-huron. At siguro, lingid sa kaalaman. Siguro, daiaram kang satuyang mga kadaklan kang sa tuyang mga consumers or kadaklan kang sa tuyang mga kababayan, dai po aram na dapat ining mga nagre-repair ki mga auto, ki mga makina, ki mga gadgets, dapat po pa-accredit sinda sa Department of Trade and Industry. So ngunyan, maswerte kita taan sa tuyang makakaibanan digdi sa programang Usapang Consumer at Negosyo. Iyo po ini ang sa iyang expertise, no? Dai ko na po pagparapahaluyon. Ipamidbid ta po ang sa tuyang makakaibangon niya na aga. Si Sir Alex Novora. Siya po ang nasa DTI Provincial Office. Siya po ang in charge digdi sa pag-accredit kaining mga service and repair enterprises. Siya po ang nag-evaluate kaining mga
applications no for accreditation. So Sir Lex, siya po Senior Trade Industry Development Specialist kang DTI Albay Provincial Office. Sir Lex, pwede po i-greet tangonaan sa tuyang mga paraan tabay ngunya na aga. Please go ahead, sir. Yes, Diyos maray naaga po sa gabos na taga-subaybay sa tuyang ngunyan dito sa programang Usapang Consumer at Negosyo with Ma'am Bem and myself po na magdidiscuss sa indo sa ngunyan na napili tang topic. Ano po, Ma'am Bem? Okay. So, ayan, Sir Lex, kang suinotang programa ngunya na taon, so January, naka-join man si Sir Lex sa tuya ki diit na oras para itong aldaw na ito, nag-remind siya no kang deadline kang pag-apply ka ining accreditation ka ining service and repair enterprises. So ngunya na aga, iyo ini po ang sa tuyang tatauan ki importansya no sa tuyang pag-ulay-ulay kung ano ang benepisyo ka ini. Ano nata ba kaipuhan? Nata ta dapat magpa-accredit ang sa tuyang mga nag-iirahay ki mga sasakyan, mga makina, equipment, mga gadgets. Ano ang benepisyo ka ini sa inda mismo? Igwaman maaraman taman kung ano ang benepisyo ka ini sa tuyang mga kanegosyo na into itong mga repair enterprises. As in, syempre, igwa ining pinaka importanteng benepisyo sa satuyang mga konsumidor, sa satuyang mga kababayan. So Sir Lex, pahapyaw lang na i-mention tango na bago kita magduman sa satuyang pag-ulay-ulayan. Ano ba ang basihan na nag-accredit si DTI kaining Service and Repair Enterprises? Just a brief Sir Lex po. Yes po, saro sa mga pigre-regulatang sektor kan sa tuyang pagninegosyo iyo ang Service and Repair Enterprises. Naka-angkor po ini sa batas na Presidential Decree 1572 that was issued 1978, panahon pa ng late Ferdinand Marcos Sr. At lalo po ining pinaigting kan sa tuyang batas na para sa mga consumer or the Consumer Act of the Philippines under Article 125 hanggang 130. So yan po ang sa tuyang legal basis. Tinawan po dyan kay power or authority ang sa tuyang departamento para mag-regulate sa sektor or industriya na ini. Okay. So yan po so si DTI ang tinauan ki mandato na mag-accredit kaining mga service and repair shops. Ang sunod kong hapot, Sir Lex, siguro mahapot ang sa tuyang mga paradangog. Yes po. Ano ba ang mga dapat na halimbawa gabos bang into Yes. service and repair na negosyo kaipuhan magpa-accredit gabos tabi Sir Lex Yes. warang Kasubago sa introduction mo, Ma'am Bem, na mention mo na sa mga kasabay Opo. or kabilang sa mga kategorya na mandated or kinakaipuhan po na mag-accredit, magkuaki accreditation sa samuyang ahensya. Kung sa tuya pong saro-saroon, madaog na duman so nagre-repair ki mga motor vehicle. Yan, motor vehicle and heavy equipment. Saro yan sa mga categories po Pangduwa itong mga about sa engine, rebuilding, mga pikapuntang mga machine shop na companies, kasabay man po yan. Pangtulo itong engage naman sa electronics, electrical, mga gadgets, mga appliances, yan, mahalaw po yan diyan. So mga pigagamit sa opisina, as in sa tuyang mga harong na mga gadgets. Also yung ating service and service sa pag-repair ng aircon, refrigerator, kasabay po yan. Even yung ating dental and yung magagamit sa mga medical equipment, kasabay din po yan. And other consumer product, mga mechanical and industrial equipment. Ang data lang po covered kasi may separate na issuance niyan, itong pagre-repair sa cellphone. Ang nag-accredit naman dyan is the National Telecommunications
commission. Sinda po ang Yes, may oo, mandato oo. man dyan. Pero Sir Lex, halimbawa susarong service and repair enterprises, nag-iirahay ki mga computer. Yes, kasabay po yan under data processing Tapos equipment. may cellphone man, pwede man. Nag-iirahay siya itong machine repair shop na ito. Bako sa na cellphone. Yes, Pwede. pwede din po. So magko-comply siya sa two separate regulation na requirement. Okay. Opo. So ma-seek manggiraray siya duman ki application sa NTC. Yes, opo, Ma'am Bem. Yan. Okay. Opo. So yan po ang mga covered po may mga exempted man kita sa mga vulcanizing shop. So sa Radit lang. So mga nagpa-fabricate lang na exempted sinda sa mga under manufacturing industries. So mga gasoline station na nagpe-perform lang po ki change oil. So exempted po 'yan. Pero kung nagpe-perform na po sila ng preventive maintenance service, PMS, pasok na po sinda. Okay. Kaipuhan na mag-accredit. Okay. Tapos itong mga baga po, so mga nagpapairahay lang, halimbawa, so parang hobby lang na sa diri niya, mga sayaman lang or kapitbahay niya. So exempted man po yan. Wala man talaga siyang negosyo na regularly na-engage into a service industry. As well as so mga kumpanya man po na may mga motor pool na pigapod. So sinda lang ang nagka-cater kang service para sa indang mga halimbawa bus station, jeepney, association o cooperative. So exempted sinda para sa inda lang. Okay. Ngunyan Sir Lex, siguro mahapot ang satuyang mga paradangog, no? Paano mi ba maaraman kung ang sarong service and repair enterprise accredited kang DTI? Paano ba iyan maaraman? Are these accredited service and repair enterprises? May lista ba kita kaini na available anytime mahiling ninda? Yes po. Inot na inot, ang pinaka document na nag-evidence kang kain sa indang accreditation is no other than the accreditation certificate. Na yes, but mandato nahihiling po iyan, Sir Lex, duman mismo sa listahan, sa shop. sa shop. Sa shop. Opo. Mandato kasi po na once they are accredited, i-display itong certificate of accreditation kay iba pang mga registration requirements, mga compliances sa inda mismong area. Itong na-mention po, Ma'am Bem, na listahan, igwa po kita. So, sa ingo po yan, Sir Lex, mahahanap. Halimbawa ako, mapairahay ako kang kotse, halimbawa. Mahanap ako ki mga service and repair enterprises na accredited. Paano ako? Sa'yo na ako sa maduman? ngunyan, pwede po silang magdulog sa samuyang opisina. Amat. Maduman sinda sa tuya, sa provincial or regional office. Igwa kita ngunyan, pigpo-postman sa mga Facebook pages na mga link, database. Or directly, pwede silang mag-inquire po sa tuyang pinaka-hotline. Okay. Although may ipaprocess mo na po tayo ngayon, ongoing na baka magkaroon ng system na pwede din i-discuss natin dito sa programa eventually kung paano ba sila makaka-avail ng service na sa accredited shop. Yun po. So yun lang kasi ang basic, no, kasi kung ako mapairahay dapat igwa akong hahanapan, no. Saan ako maduman? So halimbawa taga Bakakay ako halimbawa, o igwa bang mga haraning accredited service and repair enterprises sa samuyang munisipyo or sa mga kataning na munisipyo, dapat available siya, no? Available siya po sa tuyang opisina. Okay, sa tuyang opisina. Pero siguro, Sir Lex, dapat available din talaga siya sa, halimbawa, ma-search ka, no, sa yes Facebook po. page. Actually, ang sa tuya pong website ko niyan, kung sa ang basis po is the FTEB, yung Fair Trade Enforcement Bureau. Mahiling na po sa mga accredited service and repair enterprises sa indang website. Although sa mga provincial offices po, dahil pa naman kasabay eventually. In the future siguro baka i-require na din na isabay sa website. Pero siguro as of now, Sir Lex, ang satuya nasa ng reminder sa satuyang mga paradangog sa public na bago sinda magduman
sarong service and repair enterprise magkihumapot mo na no. Yan, po. Sa Yan ang pinaka yes, oo. first step. Oo. Maghiling-hiling sinda kung may naka-display bang certificate of accreditation coming from our agency, from our office. And then kung daing pa man, kung daing ninda na display, mag-inquire. Opo, dapat sinda. Kasi dakulon mamaya yun na yan ang satuyang pag-ulay-ulayan, Sir Lex, kung ano sa mga dangers. Siyempre may benefits, pero dapat araman kan sa tuyang mga paradangog kung ano ang parang consequence, no, kung mag-patronize sinda or duman sinda magpairahay sa mga service and repair enterprises na bakong accredited. Yes po. Okay. So, Sir Lex, siguro mapuon kita duman sa nata ba talaga importante na Yes po. enot siguro sa duman kita sa sarong business enterprise, nata ta importante sa iya kung siya into service and repair na magpa-accredit sa DTI. Okay, sa parte po kang negosyante po aside from nabanggit ka sa bago compliance sa legal requirements. Yes. So dapat po talaga kamo magpa-accredit dahil ito po ay protection not only ng mga consumer but protection na inyong industry. Before na naisabatas ang satuyang accreditation law na pigaapod, napansin kan sa tuyang gobyerno na may mga pigaapod na fly-by-night industries. Okay. Na kung saan nagkokolekta lang sila mga i-repair, mga simana siguro nawawara na. So nagluya ang trust and confidence sa satuyang mga industriya dahil nga sa mga pangyayaring ito. So may mga cases naman na nag-engage sinda pero hindi pala competent yung ating mga technician na gagawa noon. Kung baga sa yung isang sira noon nadagdagan pa dahil sa pinasok nila doon sa isang shop o sa isang repair enterprise. So mahalaga po 'yon ang on the part of the business establishment pag-comply at pag-preserve or pag-protect ng kanilang industry sector para ma-preserve ito pong trust and confidence. May sarap pamansintang kahalagan duman na may real scenario tayo na pwedeng i-share. Yung isang company noon na hindi pa accredited, nag-apply sa atin, engage siya sa pagre-repair ng air conditioning unit. Nung pinost niya sa Facebook, naging po siya, authorized service center ng isang manufacturing company. Okay. So, isa yon sa mga benefits para sa tuyang mga business industry. That is why, let us not treat this as a burden, siguro, dun sa mga industry, but an opportunity. Okay. Mayroon din magkakaroon silang access sa government services. Like kung mayroon tayong lately na issuehan ng mga industry engaged in the repair, yung mga na-damage ng Typhoon Christine. So nabigyan natin sila ng mga livelihood kits pangdagdag sa kanilang mga na-damage na mga tools. So isa yan sa mga marami pang mga benepisyo. So dahil noon once na po sila hindi accredited sa ating ahensya, mahirapan sila o hindi sila allowed na pumasok sa government contracts. Okay. Dahil nga requirement 'yon ng Bids and Awards Committee. Na once na nag-publish sila ng bid, kailangan yung service and repair accreditation na certificate isubmit nila kasama ng iba pang mga dokumento. Dahil nga kasama yon sa implementation of the accreditation law, yung PD 1572 po natin. Kasama yon dahil yun nga, isa sila sa mga kasama natin or nagsusupport sa regulation ay yung mga government agency including the local government units. So yun po sa side ng mga industriya. Okay. Oo. So siguro Sir Lex, sabi mo nga ni kasubago, let's not treat this as a burden but rather an opportunity. Tama po. Pero Sir Lex, grabe ba ka tedious or grabe ba ka voluminous sa mga requirements na pigahagad ta? Actually, kayang-kaya po meaning reasonable naman ang requirements, naka-anchor naman sa tuyang
regulation na pigahagad, so mga regulation na requirement. Inot na inot kaipuhanin da na mag-fill up kay itong notarized affidavit na dapat may ipa-fill out na undertaking as to the warranty on service. Yes. So kasabay kasi po yan. So another one is kaipuhan insured si lugar. May third party na ma-assume kang risk if in case na yun nga si equipment or gadget or appliance ng ating consumer nandoon sa premise nila. So if in case na magkaroon na hindi natin hinihingi po nagkasunog, nagkabaha, mayroong third party na mag-assume ng losses Okay. or iba pang mga form of losses. So hindi lang sila ang magka-cover noon. Kaya may rin-require natin yung tinatawag na comprehensive insurance liability na policy. Kailangan din na, of course, as yung pinaka-objeto natin is to provide quality service, competent technician or mechanic. Yung technical personnel kasi, yun yung pinaka-key sa pagkakaroon ng quality service. So kailangan na mayroon silang empleyado kahit isa na nakapasa sa TESDA requirement para ma-issuean siya ng tinatawag na National Certificate para sa mga competency or mga iba pang national NC. Arapod na NC, no? NC. Depende sa line of business or service na kanilang ino-offer. Okay. So yan po ang mga basic requirements. So yung usual na requirements din yung kanilang mga registration. Okay. Yun din po. Kailangan din yun. Of course, dati na ito ninda na dapat secure na nasa sa kanilang possession or kanilang business. Kasi bago Sir Lex, may na-mention ka about insurance, yes po. Oo. Puwera sa ito, benefit, syempre na benefitan su enterprise. Apo. Sa part kang consumer or sa part kang nagpapairahay, halimbawa duman sa accredited, syempre igwaman itong benepisyo sa iya. Yes, No? opo. Of course, since mayroon tayong tinatawag na extended liability, hindi lang sa mga ownership ng owned property ng shop, even yung hindi nila owned, yung mga owned ng customer nila. So, marirecover yon na gastos. Hindi lang sila purely yung mag-assume noon. Opo. Kung magkulang man, for example, magkulang, so dun pa lang sila magta-take part of the cost of kung ano man. So, yun yung isang benefit sa mga nagpaparepair po sa accredited. So, marami pa mamaya i-discuss natin. So, isa lang yun. Isa lang yun. Na ko lang, naisip ko lang kasi syempre, halimbawa, nagpairahay ako duman sa sarong repair shop kang auto ko. Opo. Binaha. Yan, sabi mo, opo. binaha, di ba? Ang Ligaspi baga, pirmi, Prone, baha. Diyan yan sa baba, baha, tulos, So, kung nabaha sa auto ko, syempre, bako ako bako makahadit sa party ko, tayaon siya duman sa repair shop na kung saan insured. Yes, opo, Ma'am Beb. So, Tama pag abot dyan, talagang maisip ka na talaga how important talaga kahalaga na mag-patronize ka duman sa mga accredited. Yes. So, ito saro pa sana Sir Lex. Yes, saro pa lang. Okay, so yun na ito saro. Sige daw tabi Sir Lex, ano pa ang mga ibang importansya or nata talaga bilang halimbawa kita mga consuming public kita, nagpapairahay kita kang mga gamit so nata importanteng duman kita mapairahay sa accredited kasi minsan baga Sir Lex ay di na sana ngay ako sa kataning kang harong igwaman ngayang mekaniko or di na sana ngay ako mapairahay taday na ngay ako maduman arog-arog kaya yan. So dapat talaga sa inda na importante na duman siya mapairahay sa accredited. Nata, Sir Lex. Nata. Opo. Kung babalikan ta po ang pinaka-objeto kang sa tuyang batas, manugod sa accreditation or the accreditation law, ang pinaka-objeto po nito is to protect consumers against sa mga unethical, mga malpractices, sa mga incompetent na service. So, suma total, ang sa tuyang pinaka-main objective is the consumer protection. Okay.
protection kan sa indang property. As well as pagkakaigwa ki serbisyo na may kalidad. So, as well as din yung pagkakaigwa, pag-offer sa inda ki warranty. So, kung ini po, bako ini makukuata, daite ini makukuha sa sarong bako accredited, ta daita na regulate maray, daita na hiling, kung talagang pig o offer ninda ini. So, yan ang pinakakita, paano sinda maprotektaran kung mag-avail sinda sa bako accredited. So, yan po ang ma-avail ta pag nag-patronize kita sa accredited service and repair shop. Kung manungod duman sa warranty ang pag-uuran baga po, Ma'am Bem, dahil provided baga sa Consumer Act of the Philippines, ang service warranty sa sarong job or line of service na pig-perform, 90 days po yan. Pag implied, meaning hindi na pag-urunan, di nakasurat. Pero kung nakasurat, that must be more than 90 days. It must not be less than. So kung sinabi niya na 60 days lang ang warranty, ma-violate siya dahil 90 days po ang minimum na nasa batas na itataon nila. Halimbawa, nag-perform ng brake system service. So naman sa brake system na ito, in a layman's term, may iko siyang back job na piga-apod. Dapat siyang magkaigwa sa loob ki 90 days kung daiman duty normal naman po na paggamit. Wala naman tinatawag tayong pwedeng ma-void ang warranty like na abuso or na misuse, may intervention hali sa luwas. So kaipuan pwede po itong i-cover giraray free o for free at no cost po pwede niyang ibalik na ipairahay giraray ang brake system kung halimbawa bako maray satisfied siya sa pagkagibo ka ito or may mga pagkukulang. That is why saro po yan sa pinapaliwanag ta sa sarong shop na nag-apply ki accreditation na mag-provide ki service warranty. Kung saan nga ni pinapanotaryo ninda yan para valid na promise ito, undertaking na ipiperform ninda o i-offer ninda sa publiko. So, saro po yan sa benepisyo ninda. Kumbaga, Sir Lex, sinasabi mo na pag nagpaayos ka kang sa imong mga gamit dyan sa mga accredited service and repair enterprises, sigurado kang protektado ka as a consumer. Protektado ka. So, yun ang saro, Sir Lex. So, ito din pong kaya pigmamandato ta. So, about sa quality kang serbisyo. Na dapat ang mahiling sa sarong shop itong may NC, applicable NC or related NC, national competence po yan, na pig-issue kang TESDA. By the way, ang DTI po, dahil kaming authority na magsabi na may quality ang service o dahil. Ang evidence lang niyan po is no other than the NC or the national certificate issued by the TESDA duman sa employed na personnel. Dahil sa kadakulan kang mga basic lang ang arami dyan. So, nakarely kami sa dokumento or the certificate issued by the TESDA. So, ngunyan, pag nahiling ninyo ito, somehow may garantiya na kaya niyang gibuhon. So, dapat nagibuhon na may kalidad, na may na may pag makulog duman sa equipment na yon, bako lang puros trabaho thereafter the quality of service para maprotektaran sa indang reputasyon. So may mga pick-upod nindang ethical standards na pick-upod pag-comply sa mga kung paano mag-treat customer. So pig-review taman po yan. So para mapugulan itong mga complaints, yung mga misunderstanding between the negotiation pa lang ng customer at ng service representative. So yan ang assurance ninda na ang magigibo kan sa indang serbisyo may kalidad. May mga cases po na for example, bako naman pala may quality. May cases na mga mga bolts and nuts, pigpipirit na buksan, ang tool pala ng pigamit, bako mong para duman. So na nagkakakararaot sa mga gear, nagkakararaot sa mga
mga screws. Aha. Dahil basta lang mabuksan. So, pig-check ta po yan. Part yan kang quality service. Sharing man sa mga naka-inline dapat na baka nagpaparepair kita. So, for example, motorcycle, small engine yan, ang competency or motorcycle repair. Baka ang sa indang NC is pang-automotive. Oh. So, di man pwede yan. Tamay mga certain consideration or mga pick-upon ng technicalities dyan na para lang duman sa motorsiklo at para lang duman or small engine, para lang duman man sa motor vehicle, Okay. ng automotive shop. So, dako lang bagay po na masabutan tayo ini na dapat competent, may kakayahan, nagibuho na tama itong pagsiservisyo duman sa tuyang mga properties. Okay, so dyan pa sana Sir Lex, dakulaon ng bagay, no? Opo. Oo, sigurado ka na ang gamit mo secured kung yaon dyan sa sarong enterprise na iyan. Sigurado ka na ang mga technician dyan igwang ano ang apod ka ito Sir Lex? NC. National Certificate. Ano ba ang N? National Certificate from TESDA. Opo. Commensurate sa naduman sa skill niya. Opo. Oo. So, yan po. Tapos, talagang daikang hiyak-hiyak, no? Yan, opo. Bako kang, dahi ka kukulbaan na, baad na, ka ito ang giniribo sa, sa pigpairahay. Opo. So, sigurado na ang nalaugan mo, so tama na magibo kan sa imong gustong ipagibo. Kasi Sir Lex, dakulon kaya baga akong nahihiling minsan sa mga gilid kan tinampo, Opo. igwang mga surus shop na Yan, opo. nag-accept ki mga repairs. Yes po. So iyan siguro day ko lang sure kung ano ba ang ta kaya nagbibisita ba kita sa mga sa mga araw kaya pig-check ta kung Yes may po. accreditation. May compliance sila. Oo, may compliance. So, Ikaw po kitang pigapod na enforcement and monitoring team na ang trabaho maninda, parte man kami duman, mag-check as to the fair trade laws compliance. So one of the fair trade laws, ito na nga ni pong PD 1572, kasaba yan sa pigmamonitor ninda. Siguro duman sa kasaba kong na-mention mo, Ma'am Bem, di itaman mabasol baga sa ibang mga consumer na Opo. gusto makatipid. opo, oo. Pero yun nga ang parati tapong piga pasabot na we must not be after the quantity but on the quality. Ta ang iba kumbaga sa sina sa gastos. Very particular. Pero in the long run, parang mas nagagastusan sila. Okay, oo. Dahil ninda na-realize iyan, no? Oo. Na sa kakatipid ninda, mahanap sinda ka itong ngaya barato ngaya duman. No? Dahil man sinda sure na talagang makakatipid sinda. Yes po. Oo. Opo. Kaya yun ang dapat na ipasabot ang maray sa tuyang mga paradangog na bako kita duman sa barato. I mean, po, sa mga- syempre, Igwa man, Ma'am Bem, na- among the mga accredited, Opo. pwede man kita mag-canvas baga, Sir Lex? Opo, pwede din po. Tapos, ang saro pa, Sir Lex, di ba, bago ka mapairahay, maski anong gamit, Opo. di ba may pirmahan dyan, Sir Lex? Yes. Kung opo. ano ba ang nakapirma dyan, kung ma-agree ka mo Sarap po yan sa- sa cost. During our inspection, kasi Opo. in-inspect natin sila bago i-accredit, pigihiling mo yan na pick up din ng service form or job order form Job order. na nakalaag duman kumbaga sa mapabulong kita sa doktor igwang diagnosis. Oo. Tapos kung gura dahil kung duman pa lang sa puntong ito dahil na-establish agreement, yan po ang punto na nagkakaigwang misunderstanding. Opo. So that is why pig mamandato din na magkaigwasindang service form yaon sa pangaran kang equipment, kung anong model, kung anong serial number, etc. Ta kung magkabaralyuhan, for example, yaon sa pirma kang both parties itong nagpairahay, at the same time itong representative o service representative kang kumpanya, yaon po so mga kaipuhan na gibuhon or na nature of work na kaipuhan na Opo. gibuhon, kung ano mga parts ang isa-supply, kaipuhan,
as well as mga cost ka ito, gunggurano. So duman pa lang nag-establish na kikontrata. Opo. Malinaw na ini ang mga gigibuhon. Opo. Kung may mga gigibuhon man na aside from those na mentioned or written doon sa job order, dapat kaipuhan paaramon ngo na. Opo, oo. Paaramon ngo na. Ma-agree ka mo. Yes, Oo, opo. naaro ka ini. Piga-explain sa mga experience ko man, Sir Lex, like pag nagpapacheck baga kang auto, piga-explain niya, di ba? Opo. Ma-explain siya dapat kung arog ka ini gigibuhon. Tapos minsan, ako nga ni, as a consumer, naghahapot ako, dapat ba talaga ining gibuhon Yes, na gabos? opo. Tama Oo, po, oo. So, Kung anong mga importance Yes, kay ito, oo. dapat masabutan kang sa Oo. tuyang konsumidor. Dahil dahil man maiwasan na may mga, although mga preventive ito na mga preventive, items. yes, oo. Pero dahil nga kung gusto taman i-prioritize nga na sa iba, Yes, oo. matipid nga na, baka pwedeng susunod na lang. Yes. Pwede po, oo. tama po ito. So, mga Ma'am Ben. mandatory ngo na Oo. dapat gibuhon. Ano ang pinaka-may need? Oo. Yan, oo. opo, Ma'am Ben. Ito sa preventive sana ito. Pero Apo. pag talagang may problema, all the more na dapat talagang igwa ka mong Corrective na ang apod kaya. corrective. Corrective Agreement. Ma-agree ngo na ka mo. Opo. Tapos, siguro Sir Lex, yaong pa dyan, sinasabi pa dyan kung pirang aldaw matatapos, Yes, or so pirang tama po. oras. Oo. Timeline. Yes, Pinapon. oo. Oo, baka man tapos pagka-consider man diyan, so availability kang parts. Opo, oo. Dapat maipasabot man ito. Yes, correct. Oo, bago oo. sinda mag-promise Oo. kung kailan. Oo. So saro po 'yan. Tapos kasubago po idagdag ko lang pala sa benepisyo kang Opo, Sir Lex. kang mga sa tuyang industrial sector. Yes po. Dahil ngunya baga po padagos na nag-evolve ang technology. So, for example, ang motor ngunyan kay ito mga karburador pa, pero ikaw pa man ngunyan. Tapos ngunyan may mga FI na fuel injector, injection na. So, para makasabay sinda, mamandato ta na ma-accredit sinda para matabangan sinda kang mga latest development. May mga gadget na kaya ngunyan na mga sophisticated na, nakaipon man lang i-avail ito. So, pig-apod tang hasen sa technology. So, pag-improve, dahil nga sa satuyang padagos man na pag sa improvement and development. So, kaipuan hindi masabutan na bako lang suman sa old-fashioned na style para mas lalong maging effective, mapadali, Yes, oo. or cost efficient so sa indang pag-perform kay itong service. So, mag-avail sila kay ining mga bagong development. Okay. So magayon pala Sir Lex, kasi dapat baga maski anong bagay iyan or negosyo or yan, kaipuhan mo man mag-upgrade. Yes, upgrading. Tama po, Ma'am Ben. upgrade. Kasi mawawalat ka. Kung Yes, ika na opo. sa naang dai mag-avail ka to, syempre, di ka man na, bako ka na, updated. Updated, oo. Obsolete na tinatawag. Obsolete, Oo. obsolete na kita iyo. So, Opo. yung igwa pala ng mga arog man kaiyan. Ikaw ang arog kaiyahan po. Okay. Kaya So, nagiging consider they are abreast, parang na-update sila. Opo. So, how do they know? Paano ninda naaraman na Duman sa iguang accreditation po. Takong sa in, okay. may mga arog kaining improvement Opo. na ipapaabot naman sa inda. Kasi- Through sharing of Yes, ideas. opo, Tabako lang kaya po nakakaputan tabaga sa mga ordinary shop, even Opo. yung mga kasa. So naisishare taman po sa inda. We do not limit lang yung knowledge duman sa sarong industry. Willing man sinda na magkaigwang pig-apon na benchmarking. Okay. Mag-share. Iyo, siguro Sir Lex, ano baga su mga paradangog kasi na-mention mo kasubago na piga punta ka kung paano naaraman. Sabi mo Opo. during accreditation, pig-inform mo, no? Opo. Kasi ang accreditation, Sir Lex, bago tamalingawan, yearly, no? Nagre-renew. Yes po, Opo, annual. nagre-renew. Pero ang sa batas po requirement, bago magpuon. Okay, bago kayo po magpuon, accredited. yes. But if you are already into it, Yes, you need opo. to renew. Renew. Every January. On or before the last day Working of January. opo. Working day of Opo, January. oo.
Pero kung halimbawa nagpuon ka kang sa imong negosyong service and repair ngaya July, Opo. kaipuhan mo Kaipuhan po mag-secure up to December na po yan, end of the year. Oo. Pero ang So ma-renew ka na naman bag January. Ma-renew naman. Bako man yan 1 year. Bako man, July to July of next year ngaya. Pero may sa batas din sa tuyang implementing rules and regulation nakasaad na kung nakapag-apply kita on the fourth quarter, meaning October 1 hanggang December 1. Opo. Ang validity po niyan hanggang the following year na. Hanggang December na. The following year. Okay. Hanggang December of the following year na. Opo. Kino-consider man po yan. Okay. So, maray pala. Igwa man na mga arog ka na consideration sa batas. Okay. So, Sir Lex, na-mention mo na itong mga kahalagahan o importansya kung nata dapat ang sarong consumer mag-patronize ka itong mga accredited service and repair shops. Igwa pa ba kita, Sir Lex, na nalingawan? Sabi mo, so pinakainot siyempre, protection. Sa consumers. Consumer protection. So, ano pa, Sir Lex? I-review ta daw sa mga importansya para sa tuyang mga... suma total, consumer protection po. Then to provide standards of conduct among business and industry na engaged in the repair. Tapos ito pong so sa protection na yon, kaya sabi na pagka-avail kita kay mga quality service, may assurance, may kita pig-upod na guarantee on warranty. May garantiya sila na may 90 days warranty minimum na po yan. Sa naman sa mga business sector, it's an opportunity to engage in government contracts, opportunity to be an authorized service center na kung saan sarot sa mga requirements, and so on po, para dakulumpa. Okay. Ayan. So, para sa tuyang mga kanegosyo na nagdadangog ngunyan, so mga daipa nagpapa-accredit, pwede ba man magpa-accredit? Sir Lex? Baka baga mag-ikot sa monitoring team, so enforcement and monitoring team, makapasyar sa mga shops nindo na found out na bako pa kamong accredited, ano ang sa indang pwedeng hampangon? Tama po yun, Ma'am Bem. Although sana na kita mag-abot sa puntong ini na sa enforcement team, dahil lamang kamo po na minsan nag-warning o nasinda, nagtataong warning, tapos dahil nag-respond. Okay. Meaning parang binaliwala lang, so regulation na pig-implement kan sa tuyang agency. Base sa batas, pwede po sila mapatawan it's either an administrative fine as well as criminal administrative charges. Pero sa tuya, fine na how much po, Sir Lex? Sa tuya, sa DTI, di kita naman sa criminal, sa korte na po ito. Opo. Ang sa indang hampangon po na sa ngunyan, di pa man na-update, it must not be more than 5,000. Okay. Pero kung padagos pa po, yearly, sige pa, so magpapara doble po ito. Okay. Pero ini ang medyo bako man makatakot garo threatening sa part kang service and repair industry. Pwede kaya po kami mag-issue kay cease and desist order. Okay. Meaning magpapapunduhon kamo sa pag-negosyo o operate. Once na nag-issue kami kayan, so base sa issuance kang adjudication officer na ito sa imamandaton na, hindi na sila pwede mag-repair. Forever, perpetual. Unless na nakakomply, unless na nakakomply. Akala ko perpetual disqualification. Hindi siya perpetual. Pag na-comply na, saka naman. Okay. Aside from the payment of administrative fine, 5,000. Okay. Pero Sir Lex pala, bago ko malingawan, may bayad ba yan mag-apply sa TOKI accreditation? Ego po. Minimum of 430. Kasabi na dyan. So, doc stamp, accreditation fee, filing fee. 430 man lang po annually. Pero igwa pa sindang ibang gagastusan duman sa mga bands, no? Kung ito pong 430, para ito sa minimum star. May mga star rating din kasi tayo, Ma'am Ben. Okay. So, itong mga band, sa indang part na po ito. Opo. Pag 3 star and above na,
Pero itong ano po, insurance, even 1 star, hindi kwarta. Ang mga dailang po required na magkuha ki insurance, of course, itong mga industry na wala naman talagang shop, nagpe-perform ng kanilang services sa premise ng kanilang client. Okay. So, mag-execute lang sila ng undertaking na purely hindi sila wala silang shop at hindi sila nagpe-perform ng business doon sa kanilang shop. Purely lang doon. Nagsiservice siya. Galing Service on call doon okay. sa client's premise only, gumagawa ng service. Pero paano mo maaraman, Sir Lex, kung itong nagsiservice na ito? Mag-execute po siya ng notarized affidavit. Okay. Notarized Pero kung affidavit. hindi siya makapagawa niyan, meaning mix pa rin, kailangan pa rin niya ng requirement i-comply sa insurance. Okay. Pero yung accreditation, Yung paano? accreditation niya, same requirements din po. same requirements din. Maski wala siyang shop. Yes, opo, same lang po. Okay. Dapat Ganun pala competent, yan. Opo. mayroong Tapos, warranty, may registered, legit po siya. Okay. So, the same requirements pala will apply. Yes po, Okay, oo. So, igwaman ka iyan pala na mga on-call. On-call, wala na silang shop. Okay. So, pag nag-evaluate, Sir Lex, pati su shop, binibisita dapat, di ba? Yes po. Oo, Ikaw kasi kitang, may mga actually, we have two requirement. methods sa tuyang probinsya. So, pero duman kami nag-adapt dito man po kami nag-dwell on sa sarong method na kung saan pag-apod ta, duwa kaya siya po to, pre-inspection method and the post-inspection na process. Duman kita sa pre-inspection kung saan binabalidate ang una sa mga na-submit na documents, hinihiling ta sa lugar, we take note kung anong mga kay pang adjustment, and pag na-comply, saka palang i-accredit na ta. Pero yung isaro naman, this is implemented sa ibang mga probinsya, even lalo na sa Metro Manila dahil marami ang applicants, post-inspection sila. They're more on document evaluation lang. Pag nakita nila sa document na pasado, ina-accredit na nila. Pero may dalawa tayong process pa rin na existing sa ngayon. Okay. Apo. So, Sir Lex, ang oras, alas 11:55 na. Yes, So, opo. mga nagdadarangog pa po sa tuya ngunyan, kung may mga kahapotan po kamo, pwede na po kamo maghapot. I-text po ang sa tuyang text line 0999-883-1471. Ulitin ko po, 0999-883-1471. Ayan. So, igwa kaming ihahapot base sa satuyang pinag-urulayan kasubago para ma-testing ta kung talagang may nagdadarangog, Yes, no? opo. Ayan. So, ang enot na makasimbag na tama sa samuyang kahapotan, makaka-receive po ki gift check or gift certificate sa kantidad na, pira ba ito? 300 ito o 500? Baka mag-abunar ako. Yeah. 500,000? Basta po, makaka-receive ka mo 500 ki pesos. gift certificate, no? Ayan, may nag-aapod. Sisido, ini baka, alat mo na, si bagong taon na ini. Hello? Morning. Yes? Opo. Ang mahal ng Sina-charge nila para bang walang taripa. okay. Mayroong taripa yung DTI. Kung magkano lang yung, kumbaga hindi naman gaanong apektado yung industry, hindi rin gaanong mabigat dun sa consumer. Okay. Pag magpapapalit ng pyesa lang, so service lang, so labor lang ang sabi mo. So labor. So pyesa, syempre binakal. So ang pigsasabi mo po, sir, so labor. Sige po, sir, i-consulta ta po digdi sa satuyang resource person. Iyo po, sir. Sana mabigyan Apa. taripa. Opo, sir. Opo, sir. Salamat po. Salamat, sir. Yes, so Okay, Sir Lex. magayon ang kaputan Opo. itong sa tuyang concern.
Although iningani po dahil service po siya no, service industry. There is siya regulation as to kung gurano ang SRP or suggested retail price kung sa produkto. Sabi ni sir. O, taripa. Sana may taripa. Oo. Ang ano kaya po diyan, consideration gari baga ano po, doktor or espesyalista. So mas specialist siya. Siguro masalangkaw ang kanilang talent fee or something ano kaya yan. So that is why wala po kitang pig-upod na tariff as to service dahil wala po yan sa power ng satuyang agency. okay. Kaya may ang ano talang, ang obligasyon talang is to siguro ito po before we enter into an negotiation, into Opo. an agreement, mag-canvas muna kita. Oh, iyo. Siguro siguro ganun na lang mahapot-hapot kita. mag-canvas. Canvas ko na. Opo. Halimbawa nga, kasa, iba man ang singil ka yan. So, even nga ni, body repair per panel yan. Ano, Mas iba-iba mahal. yan. Mas mahal Oo. ang pagduman sa kasa. Siyempre, dahil ito nga, not may only dagdag man na service. Parang, yung mga add-on oo, services may nila, mga add-on. overhead cost, yung Coffee, reputation, mga magbayad ganon, din kung ano ang base sa Okay, kanilang trust oo. and confidence. Okay. Sana po na simpagtaki ano po ito. ayun po, sarap sir, po yan sa obheton miman na igo kaming eventually this year magkakaigo kaming that i-reactivate migraray so organization kang mga service and repair industry. So, Na sinda na siguro- mismo as an Yes. industry, pwede sindang magkaigwa kaiyan na regulation. But as to authority or the power to magtaram na ini ang dapat nindong i-charge Opo. or isingilon daing power kaya ng DTI. Okay. Salamat sir ha. Sana po sir nasimbagan miso sa imong kahapotan. But siguro sa mga meetings or seminars nagpapaapod man ini si Sir Lex kang mga gabos na accredited service and repair enterprises. So doon po i-feedback niya man po iyan na sa imong nanotaran. Ano Yes po? po. Magayon po ito na Opo. ano ni Sir. Opo, Concern. sir. Concern ito kang gabos actually. Yes, opo, sir. Salamat po, sir, no. Okay, so ang satuya pong kahapotan bago kita magpaaram, magtaok kisarong benepisyo o kahalagahan kung nata duman kita dapat pairahay kan sa tuyang mga raot na gamit sa accredited service and repair enterprises. Mga raot na gamit ha, bako mga raot na payo. Raot na gamit. Gamit Ano lang. po? Okay, so inot pong makataoki tamang kasimbagan. Ayan po, igwa pong gaganahan na gift certificate. Mag-acknowledge lang po kang uni na iguana tulos na Iguana, Sir Lex. Oo. Congratulations. Iyo po ini ang pinakainot na nagsimbag na tama. Si Norilyn Nieva kang Purok 2 Minto Ginubatan, Albay. Salamat, Yes, ma'am. congratulations And congratulations po. Ang simbag niya, Consumer Protection and Quality Service. Yes. Ayan. opo. Tama, Sir Lex? Tama Tama ba? po. Opo. Okay. So, congratulations, ma'am. Ano po? So, kung makuha ka po kan sa imong ginanahan, magpasiring na lang po sa Samuyang Regional Office or pwede man po maki-arrange kita kung ipadarata duman sa Satuyang Negosyo Center sa Ginubatan para po dahil nakamu mamasahe pasiring digdi. Text ka na lang po giraray isa kuya kung ano po ang gusto mo. Yun po. But congratulations again. Ayan. So, igwaman talaga Sir Lex na nagdadangog. Igwa po. Oo. Salamat po. Igwa pang nagsirimbag pero may nainot na. Ano po? Okay, so sa sunod naman pong Biyernes, sa ikatulong Biyernes naman kaining bulan na Pebrero. Sir Lex, your final message before we say goodbye? Yes, opo. Sa Giraray, salamat po sa pag-invite, Bambem. Nakapag-advocate naman kami. Yes. Ang satuyang sa mga service industry, just be responsible. Dahil ang pagiging responsible po, yan ang satuyang first step para masalang lumago ang negosyo. Ayan. Sa mga consumer naman po, be vigilant. Mag-avail kita sa mga service industry na nag-comply sa requirements. As in, padagos kitang magmatsyag. As in, magkaigwa ki responsibility man para i-assert sa tuyang rights. Okay, ayan. Just mabalos po.
Maraming salamat, Lex. Dakulaon na salamat po. Nagkaigwa naman kita kipagkakataon na maihatod ining sarong satuyang programa o serbisyo na tinatao sa satuyang mga kanegosyo. As in, syempre, nakapaghatod man kita sa satuyang mga consumer kung ano itong mga dapat nindang maaraman tungkol digdi sa mga importansya kang pag-patronize ka ining mga accredited service and repair enterprises. So sa giraray iyo po ini ang sa indong kairiba sa radyo si Bem Romano Birango. Day po kamo maglingaw sa masunod giraray na Biyernes, third Friday kaining bulan mag-iribanan po giraray kita digdi sa programang Usapang Consumer at Negosyo hatod sa indo kang DTI Regional Office 5 sa ngaran po kansamuyang Regional Director RD Dindo Nabol. Sa giraray wag nyo pong tatandaan po natin na wais ang consumer na may alam. Maray na udto po sa Indogabos. Salamat! Sa indong nadangog ang programang Usapang Consumer at Negosyo.